Shalom. Khatvei lai. Shalom. Khatvei lai. Shalom. Tun na tunai ko inla, vantung lam nang to unla, Topa aw, nang tungah ka lungdam cih takin ka lungdam hi ci-in na thum vei ci-in i khat nih thum. Topa aw, nang tungah ka lungdam cih takin ka lung a dam hi. Khatvei lai. Topa aw, nang tungah ka lungdam cih takin a dam hi. Khatvei lai. Topa aw, nang tungah ka lungdam cih takin a dam hi. Khut beng ni, lungdam hi. Na tu dih vo le, lungdam hi, na tu dih vo le. Lungdam mang hi. Ai le lungdam hang inah, i pawlpi zan nitakin zong gen khin ing inah, a gen kik nuam ing in. Pasian in i pawlpi tawh a dinga kei mahmah le ko innkuan a tuama a itna, hong hehpihna, hong lahna tungtawna i kizopkhakna tampite lakah ka lungdam diakna nih le khat om in, 2015, June kha 13, 14, 15, hih lai munah cialpi bawlin hong pai inah, hih ka tapa Tuang Bawi kihelin, tua laitakin amah zong grade 9 khawng a kah lai tam maw? Suanno tawh Sanboih tawh hong pai ung a, June kha 14 ni inah, a lui min bel ken thei nawn keng in, suangtum lompi lakah nasia takinah mi 13 tui nong phumsak uh a, nong phumsak uh a, tua pen America gam a dingin a lompi a ka tuiphum a masa pen hih lai mun hi ci khat na gen nuam ing. A nihna ah, 2019 August ni 4 ni inah, hih biakinnpi Topa tungah i ap ding teh, a honna le apna gambup ah tavuan ka neih laitak ahih manin GS hong pai inah, honna le apna hih biakinnpi ka nei kha a, hampha kisa in ka lungdamna lian hi. A thumna ah, 2021 in ka innkuan un ah, May kha 13, May kha 14, 15, Sani ni, Nipi ni, tua bangbang lian inah, innkuan inah, 2011 in ah gospel hong pai inah, tua pen ko innkuan a dingin USA gamah family gospel a pai inah ka nih veina uh hi in, tua pen a nga veina hi in, hih lamah tua la nga vei sungah nih vei hih lai pai kha hi ung. Tua zong ka lungdamna a lamdang mahmah a lian hi cih tua gen nuam ing. In tua hi in cinah, tuzan zong tam nuam hi taleh, zingciang Mangpi amah university zingciang nai 10 a kah dih cianga, cin nitak i hun mante ciah dingin, zingsang nai 2, nai 3 pawlah inn tung ding cih ko i kizawhna hi phot hi cih maw? Zingsang nai 3 kimah inn tung thei le ung cih tua, tua hi leh zingciang class kipelh lo ding cih tua gelna hi cih tua gen nuam ing. I nakpi takin ah lungdam hang inah, Topan le masak leh mai kha October 15, 16, 17, North American Baptist Fellowship Annual Conference sim inah kei hiah hong pai kik dingin, a hiang tuate bel vak man lo ding in, hih North America Baptist Fellowship, NABF ah Annual Conference pi hi dingin, mi makai 30 khawng Atlanta ah ni thum sung meeting kai in hong pai kik ding hing ci tua gen nuam ing. Tua hi tua ma deuh inah, Christian Churches Together USA cihcih America gam a gaipawng sunga i conference pi, i kipawlna million zaval i kipawlna kumcin meeting Philadelphia Michael kik sunga meeting kai inah taito ding cih leh maban, Pasian inah tukum bel innkuan inah, koimah bel zin zo nawn kei nungin, ahi zong inah Topan hehpih in, Denasia Dalpi ung mission mah bang inah family gospel kong pai lai unah 2021 inah naupangte sang man cih bang om nai lo tua inah May kha 14, 15 inah Kimnu, tua laitakin amah university ah Kimnu le Tuangbawi hi in, a sang man khat zom nai loin, tun Pasian hehpihna tawh Kimnu zong engineer man khin, tun a master zom, Tuangbawi zong engineer man, tun MBA man in, tu lian in ah nasep ding mun nih mun thum ah interview bawl laitak hi in, tuate Vungnu zong tun ah bachelor man, tun master a kah in, Mangpi zong tun ah business tawh bachelor a kah hi in ah, nakpi takin ah ka lungdamna Pasian tungah le pawlpi mite tungah ko ing cih tua gen nuam ing. In tua hi in cin, tuni in ah zan nitakin den a sianu na gen bangin ah, aman i biakinnpi sungah Topa Jesu ka mit ah hih banga thu ngenin ka hi ci om leh, Topa Jesu ka mit ah mu kei mawk ing in ci in ah, amah tawh panin ah Kha Siangtho in na lawng in amah zong khitui luangin na kap. Tua leh inn ka tun tak ciang aw hotel ah ka innkuan vua kiholim in, tua leh Tuangbawi in zong, Pa, kei zong tuni takin Topa khan lawng kei hi mahmah kei ve aw, lamdang lua. Tua hi teh, hih i paina Zomi Laizom pawlpite pen kha thupha taksa thupha ngah ngiat ding ahih teh, bang bai ta leh innkuan in ah i kizawh leh zingsang 12 ciang thu ngen ni in an ne kei ni, breakfast ne kei ni ci in ah hong gen teh, aw, amau thupha ngah leh in thupha ngah i mawk hi veng ka lai, kizo hang ei ci in ah, siate bangin tu zingsangin amau 11 khawng ang dakin amau hotel ah taisa ngah lua ih cianga, ko zong a taisa khawng bel zani khawng zong en kei lim bel lim tuak peuh mai ve maw. In, ahi hang Topa in ah ZLCC pawlpi a dingin na innkuan thu ngen un cih Tuangbawi tung na suak mawk ahih cianga, ko nasia taka, Tuangbawi bang bel amah Topa hopihna tua bang kei lo hi leh, an pen mah unau lakah amah an kam a lim den pen hi in ah, an kam a lim den pen hi in, ahi zongin ah i pawlpi i kha thupha taksa thupha ngah nading lampi khat pen Topa in sial lua mahmah mawk ahih cianga, tu zingsang bang Topa min tawh kiselhna hi loin, ahi hang Topa min tawh ko a ding ahi peuhmah lo, i pawlpi a dingin ah Pasian an nek khuan hong pia lo ngiat in zingsang breakfast pen thu hong ngetsak in, tua pen ko ka lung uh kim cih takin kim hi cih tua masa in gen nuam masa ing maw. Ka lung uh nakpi in kim hi cih tua diakin ah gen nuam ing. Ahih leh tuni in ah Topa aw, bang thu gen ding ka hiam ci in ah thu ngen in ka ki-ap teh, tuni in ah Pasian hong deihsak nuntakna laigil i cih in bang hi mawk hiam cih. Pasian hong deihsak mate. Nuntakna laigil cih bel tam peuhmah e. Ahi hang Pasian hong deihsak nuntakna laigil i cih in bang hi hiam cih leh, lungdam kohna le lungdam thupuakna ahihna thu tuni in ah Topa in thu gen dingin hong hilh ahih manin ah, Thessalonika masa lian 5 a neu 18 tua sim ni. Thessalonika masa lian 5 a neu 18 sim ni. Bangbang hong piang taleh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un. Khrih Jesu tawh kipawl a na nuntakna sung uh ah hih bang zia in na om ding uh Pasian in a hong deih ahi hi. A Mang Lai Siangtho sungah, "Give thanks in all circumstances," ci-in ah tua bang thu bang thu om taleh, bang khon bang khon om taleh, lungdamna ko un cih pen Pasian i hong deihsak nuntakna laigil dinga Topan tuni-in ah hong hilh ahih manin ah, tuni i thulu pen Pasian hong deihsak nuntakna laigil in bang hiam? Lungdam kohna le lungdamna thupuakna. Kammal dangin ci ni, ci leng, lungdamna gospel thupuakkhiatna cih hih thu gen nuam ing in. Hih takah First Thessalonians chapter 5 verse 18 ah, "Give thanks" a cih pen a Greek ah a syntax, a Greek text i et teh tua give thanks pen Eucharisteite kici in tua pen bel lungdam ve lawm ci-a zotna hi loin lungdam in ci-a sawl hi in ah imperative na hi mawk, command na hi mawk. A utte lungdam in, a ut lote lungdam lo ding ci hi loin sawl ngiat, imperative, it's command. Command, sawl hi ngiat hi. Tua hi cianga lungdam koh ding pen ut le ko, ut kei ko lo hi loin hong kisawl, Eucharisteite hong kisawl hi, lungdam koh ding hi a text ah hi ngiat hi ci khatna gen nuam ing. A nihna ah, tua le Pasian in bang hanga lungdam ko dinga ei hong sawl mawk ahi tam maw cih tua lungngai leuleu le hang ut ing. Guai, Pasian in maw lungdam kohna tawh hong na bawl ngeu hi zen ve aw ei pen. Pasian hong bawl limlim a, thumna tawh hong bawl lo, tauna tawh hong bawl lo, khasiatna tawh hong bawl lo, hehna tawh hong bawl lo, thangpaihna tawh hong bawl lo, dahna tawh hong bawl lo, kamsiatna tawh hong bawl lo in, tua hong bawl limlim a, a tungman lakah lungdam kohna tungman na pai hi. Khut beng dih ni ei. Lungdam kohna. Tua pen a Lai Siangtho sungah a om sinsen ahi ve, lungdam kohna tawh hong bawlna. Na dang khempeuh mihing sim loh pen hong bawlte Pasian hoih hi. It was good. It was good. It was good. Hoih, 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 hoih ci napi in mihing hong bawl khit teh Pasian in a pau ngak phot ning in, a kamsiam leh pahtawina pia ning in, lungdam ko ning ci le zong ahi ding hi in, i pau hong ngak man lo. Kam khat mahmah zong i husang lo a, hong bawl khit phet a hong en in bang ci hiam cih leh, "It was very good," hong cih pen lungdam kohna tawh hong bawl Pasian hi lian mawk hi. Tuni-a Pasian tung khawngah lungdam na koh zawh mana na tungah Pasian a lungdam zong hi masa lo. Lungdam na koh zawh loh mana a lungdam lo zong hi masa lo. Pasian in amah tawh kizom a hong bawl limlim na hih manin hoih hi bek hi lo, hoih mahmah hi cih kammal pen Pasian in hong bawl limlim in ei pen lungdam kohna tawh hong bawl pah lian hi mawk hi ve aw. Amen. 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 Hong zui dih vo, Pasian in kei mahmah hong bawl phetin lungdam kohna tawh hong bawl hi. Hong bawl in thum, phamawh kei, na zui hang phamawh kei ta ti pen maw. Hih pen hi ve aw. Pasian in a lungdam ko dinga hong lamet pen a khelh loh dan, hong bawl pheta i kampau ma limlima lungdam kohna kammal tawh hong panpa ahih teh, ei zong aman a lungdam ko ding ngiatah hong lamen pah na hi mawk. Topa hoih hi, Topa lian hi na cih khawng kisuang kei in, Pasian hong bawl tunga hoih mahmah hong cihsa hi. Na hoih ma hoih hong cipa hi. Tuni-a an ne thei Topa na i nasepna thupha hong pia in, hoih mahmah hi Topa i cih khit takteh, Topa hoih hi i cih ding nangawn kisuan ngaihsut kha hi hang, kisuang kei in, hong bawlpa in hong bawl tunga tua ding hong patta hi. Ko innkuan i kipattahna tampite lakah thu khat pen bang hiam cih leh, an nek ding ciang naupangte nu, nu lungdam, pa lungdam cih pen ko innkuan i kipattahna hi cianga, an nek nak leh nu lungdam, pa lungdam cih pen a vekvak naupangte in hong gen masa in tuate an kine, tua pen ko i kipattahna khat hi. Meh a lim loh ni zong ci teitei sak. Meh bang al luat ni zong ci sak veve ding. Bang hang hiam cih leh Pasian in hong bawl khitin ei hoih maw? Hoih dek lo. Bang hang? I hoih le hoih lo zong kitel lo. Bang hang? Pau nai lo hi ve hang. Them zong kam khat mahmah zong hu thei nai lo a, a milmel a hong tun khit, hu hong gop, hong mot khit pet in ah, "It was very good," hong cih pah laulau mawk pen Pasian in ei tungah bel a lametna nak let hi ven, ta sin. A nak let hi ven. Na pau khawng ciang Topa hoih taktak ci na cih zawh loh hang, Topa in hong bawl tunga hoih taktak hi hong ci khin ahih teh Hong lametna lian lua hi. Hong lametna lian lua. Ko innkuan Pasian hehpihna America tun kum 12 a pha ding hi ta ung in. Kum 12 sungin ka naupangte un khatvei bek nu le pa lungsim hong gimsakna ka gen ding uh sitkan khat zong thei man lo hi uh. Pawlkhatte bang no a na naupangte thumang deuh vo bang ci ta ni a. Mangpi bang Kawlgam a sang kah kha vet lo. Hih lai hiang tunte sang a kah pan. Hiang sang a a sin cihte khawng peuhmah uh le a Mangpi kisai nam vet lo. America, this is America cih khawng peuhmah amau tawh kisai nam vet lo. A bang hang hi mawk ding hiam ci-in ka ngaihsut teh, thu dang la dang hi peuhmah lo. I tate lungsim pumpi kha Topa Kha Siangtho in a uk kei buang le ei khawng i uk zawh ding hi lo, a kitan letlet thei ding dinmun nak tam lua. Naupangte khawng maw, hong khang le uh amau ideology hau peuhmah in amau philosophy pen a tuamtuam pana amau view tuamtuam pan na zai cianga a Kha Siangtho in control zek kei leh nu le pate khawng pen nu aw pa aw hong cih ngaungau diu sangin mihai pa aw mihai nu hong cih diu kha baih mahmah hi ve. Hoih, hoih mahmah hi. Cih tawh hong bawlpa nangawn zong tuni dong ciang Topa hoih taktak ci ei maw? Ci zo nai lo lai viang en zong. Ang tua pipi a hoih hong sa Topa hi maw kaih teh. Ute naute tuni-in ah lungdam koh cih pen na thupi lua Topa in hong lamen khatna. Aman hong pantah. Nihna bang, aman hu hong kawmin tua Topa hoih mahmah hi i cih toh ding pen, i lungdam koh ding pen ei hu a kizang ding hi loin Topa hong kop hu a kizang ding hi sawnsawn. Ei a datsi bei ding om lo. Nidanga Khamtung gam a Cialpi pawl a ka zin le Pa Theu Kuh tawh tuangkhawm kha in kaptel a Pa Theu Kuh in Mungpu a datsi bei ding ahih kei le tuana khesia thong hong ve a cih danin ah mawtaw lampai kawm a datsi tuam bei het lo mah i ciangin a khesia thong hong in a cih pen bel datsi bei dei kei nak le cih danin ah ei a bei om vet lo hu hong kawm Topa. Tun khat veivei khawng ka thadah pian a, ka kiphatsakna lungsim khawng suah pian teh, kei le kei kingaihsun in hihte pen tu zawh kum 50 khawng teh lei a suak ding hi le laih teh, lei a suah ma ka zat man teng Topa tung ka lungdamna hi ding hi cin kei le kei kingaihsun pahpah ka hi ve. Tu zawh kum 50 teh kum 100 kival tham ding hi mawk ahih cianga dam naknak le bel leitung a kiom nawn lo ding hi photphot. Dam naknak le leitung a kiom nawn lo ding hi photphot i cia lo mahmah ta lel. Bang hang, Mangkangte zong kum 100 val ei a nungta tam kei lua, ei bel kum 100 val zong tua a bangmah sem zo lo khawng a meipam khawng a tayisa du a kah ni loh ding khawng zong ut tuan khang in maw. Tua hi teh kum 85 ciangciang khawng i nuntak le a hun hi lel phot ding. Tua hi le kum 85 nungta ding ka kituat takteh sawt to nawn het lo pian maw khaih cianga. Nawh pian zek kei leh. Nidanga kum 20 phak lai khawnga biakinn sungah khat vei khut i lap le tun thum vei vei i lap kei leh tiam khat ama nai to piansa kai ve. Nai to piansa. Tua hi teh lungdam koh ding cih khawng. Hih khawnga i din zeza theihna pen i hu Topa nong kop man hi sen ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah Pasian mai khawngah ka lei paulap zon ding khawng ngaihsut leng maw? Khatvei tuma kum 10 lai-in khatvei gim kisa simin Topa tu tung tu tawh zing ciang themcik khat tawlnga dih ning ei cia thu ka ngen le ka lungsim bang kilo vat hiam ci leh sauveipi tak na tawlnga suak nuam hi a ci khan kilo lai zang ahi ve. Tua la ki-ut lo kawikawi zel. A tawlnga taktak la ki-ut tuan lo zel maw? Tua hi teh Pasian in hu hong kop lai teng kizang ding hi maw? Hu hong kop lai teng kizang ding. Tuni-a tu zawh kum 50 teh Sia Pau Khai pen leitang suak dinga Ahi hang Sia Pau Khai pulak Jesu itna pen lei suak thei lo ding hi. Amen. Amen. Tua thusim tel lehang lungdam koh ding pen om kei cih bang om thei lo. Om kei cih bang om thei lo. Tuate in lungdam koh ding pen bel a leitung thupha bek i san ciang a lungdam koh ding a vot vot hi kei ve aw. Jesu Honpa le Topa in ka sang cih bekbek zong sial khat gawh tak hi ve. Tua bek zong lungdam a koh tak hi ve. Tate lai on ciang, inn neih ciang, mawtaw neih ciang khawng bek a lungdam koh ding hi kei. Topa in tu ciang hu hong sansak mahmah cin lungdam koh leh zong Topa in kituak kei hong ci het lo ding na hi mawk. I lungdam koh ding khawng pen tuni in ah zulh bawlbawl, zulh bawlbawl, mi a teng tawh kiteh kakkak dingin a tua mi san loh lai lo va, mi neih loh lai lo va, ci toto, ci toto le a tawpna i lungdam koh ding suak zo vet lo. Ahi zongin leitung buppi in hu a sang zongin nang na san loh ni ni pen a bei hi ta. Billion 8 tengin hu a sang a, a san nang, nang na san kei na na le nang a si lel. Tuate lungdam ko ding cih pen Pasian hong deihsak hi ngiat ei. Pasian hong deihsak hi ngiat ei. Tua hanga Late nambat 150 tang 6-na bang ci hiam cih leh, husang thei khempeuh in Topa min phat ta hen, Topa min phat ta hen ci. Tua takah nih vei lian kigelh in ah, a masa a phat ta hen cih pen a Hebrew lai-a Tehalel kici in ah imperfect hi in ah, kut ngeungauna hi-in, a kika pen Hallelu kici-in, tua pen imperative hi-in, ut le ut loh kisai lo, sawlna hi ngiat ahih manin ah, Lai Siangtho in husang thei khempeuh in Topa min phat ta hen cih hong gen pen sawlna ah hong gen nei zen hi. Bang hang hiam cih leh, thupha na ngahte Topa min phat in ci lo hi. Na cidam ciang ci lo hi. Na lawhcin ciang ci lo hi. Na daupai ciang ci lo hi. Hu na san lai hiam? Hu na sang hiam? Tua hu na san naknak leh a Pasian tung lungdam ko ding a qualify na hi. Hu na sang hiam? Tunung kumin 2024 kum May kha ni 1 ni-in ah, Kaptel ah Jesu Honpa le Topa a, a san nadinga Topa in hong zat a lungdamna thu ka va tangko khak siampipa Pu Ning Za Nang in hong nusia in, May kha ni 1 ni-in nusia in, nungkum May kha ni 3 ni-in kivui hi. A sih ni liantak ciang phone set uh in, Siapa, kha sungah na tapa Ning Za Nang si hi. A sih ma-in thu hong vaikhak in, ka sih teh kha sungah ka pa Sia Pau Khai in hong vui ding hi, na zasak un ci hi. Tua hi takteh si vui dingin nong ciah kul ding hi, ci lian. Tunung kum May kha ni 1 ni. Aw, tu laitak khon hoih het lo maw ka hih ciangin ah, ci-in kei zong lungdam ei, hong ciah thei kei mawk ning ei, ci-in ka gen leh, tua hi leh sivui ni-a na hun zat ding teng hong record in la video tawh hong khak in, zia la na hong ding hi hong ci zen in ah, ka hun zat ding teng khak in, amau tua takah sivui ni-in na hong uh hi. 2001 kum June kha ni 9 ni-a ka tuiphum ngeu lian hi in ah, zuhang, zuha pawlih le sake mong kah lenlen pa hi-in, a zi in ah, Siapa, zuha ngawl zo kei mawk in, hong puasak ing in, na let khan zo ding hiam, kem kah ding ci-in ah, zuha a pua, zuhang a pua zong phamawh kei, kah photphot le den takteh Topa in lawng peuh le tuate peuhmah ngaihsut nei nawn kenteh ci-in, tuate ni thum teng pianthak lian ciangin tua zuha teng khempeuh a kikhinkhia lian hi ta hi. Tua zawh ka ciah khit ciangin June kha ni 9 ni-in tuiphum in ka ciah muihmuih tua hi ve, Pa Nang kiangah kum 91 a pha lian hi ci tua. Ka tuiphum ni-a pen amah a elna kul kei ta hi cia, phum khat a kiphum khin thei lo ve. A lulam ka nette a kheng kipeng lip to in, tua a khe kipeng lip ciang a khe kawt thei lo ciang lip siau sia a khe ka net le a lu lam kilip to leu lai cianga. Pianthak khawng maw khangno lai pianthak ding ahi ve panang. Phum khat a kipum thei lo lianga na om mahmah ka ci hi na. Tua pen ka ciah khit kha khat sung khawng teh tua kum lai-in lawki inn sagih om lai kapte lah. Tua tenah na pai khiankhian inah panang lawki suak kik o. Sikkang na inn kim na inn cing lamsak nu ngei dolcial hong dawhsak nu ngei. Cian a genteh ka lungdam dan panang in a sunga lungdamna pen a na let a na let kip zia bang na ci zia niam cih leh lungdamna thu hong pantah le hong hilh ka siapa Sia Pau Khai in kik ding thu hong genpih lo ahih teh ka kik zo kei ding hi na ci lian. Tua hi leh lawkiten tua leh hong kik dah mai inla ahi zongin bang bai ta leh ko ka ci uh na teh hong thoih in a hiang lawki suak kei in a cih teh tua zong ka siapa in tua bang vaikhak kei na ci lianin 71 a phak kuma khentat vilvela Jesu sungah lungdamna a neih pen tunung kumin sin kum 93 pha-in a sih teh hun ka zang kha lian hi. Kei zong ka tapate lakah upa penpen nusia cina voktal tunga khat tawh vuina nei ing. Aman zong ka pai teh pa aw mang ci ngeungeu mawk ahih cianga ka tate lakah upa penpen kum 93 pha hi ka cih zel hi na. Wei, Jesu hang hi ta zen mawk. Tuimanga siampipa Pu Cian Za Go 96 kum June kha ni 9 ni lian mah a lawki pana a ni kibang lian a kum kibang lo beka hong kikhel lianin pulpit mai-ah ki-ap lianin leitung piankhiat zawh biakinn ah khatvei sikna cia ling keuhkeuh ling keuhkeuh in a tapa kiangah ka pai kik takteh va pai tu i pa ta in ah hong zui o. A gospel paina la zui zo lai zang kei ni in siapa delhpha i pa ta in bawlsak ni ci-in ah kum 70 val a pha putek khat in ka delhphah bawlin bawl lo ve i lai-ah kong paipih khangnote delhphah bawl ding tam peuh mai ka ci leh hi lo. Gospel kong zuih tang hi ka sungah lungdamna ka lah nading hi hong khoh kei in sia aw ci zen in ah tua pen ka kiho tawpna uh zong hi mai mawk hi. Guai aw lungdamna a nei khat peuh pen a kilamdang kei maw? A kilamdang kei maw? Tuni-in Pasian in maw lungdam kohna pen hong deihsak thu laigil hi-in tuate lungdamna thu tangkona hi gel pen a thupi mahmah hi mawk a. Tu laitakah biakna i bulpi BWA ah Evangelism and Discipleship Department, BWA department 14 om in ah Evangelism Department ah tu laitakin kei leitung bup ah Pasian thupha tawh Vice Chairman hing tu laitakin. Zan ni, zan hal zong orientation day one nei. Tun mai kal 30 ni tak ciangin ah chairman le vice chairman leitung bup a teng khempeuh a tom vilvel a special meeting a nei ding hi uh. Pasian in a lamdangin thupha hong pia in ah leitung pan a kiken deihdeih mi 450 lakah nang hong kiteel hi ci-in ah email hong khak uh hi. BWA GS pa tawh August ni 5 ni-in ah BWA Zoom kimu in ah tua le tun kei Evangelism Department ah committee ah a vice chairman bang hi mawk ahih teh evangelism lam mission lam tawh kisai i project thupi penpen bang nei hiam ci-in ka dot teh BWA GS pan nei mah ngei. 2033 kum ciangin Topa Jesu a thawhkik zawh, Pentecost pawipi a pian zawh, leitungah church cih pawlpi a pian zawh kum 2000 Jubilee, Jesu Jubilee BWA in kibawlsak ding hi. 2033 kum ciang tum kum 8 in sam lai. Tua 2033 takteh Jubilee pawipi Topa Jesu Jubilee kum 2000 Jubilee kibawlsak ding a tua pen Jesu Jubilee hi ding. Pentecost pawipi a tun zawh kum 2000 Jubilee hi ding. Pawlpi church a pian zawh kum 2000 Jubilee hi ding. Jesu a thawhkik zawh kum 2000 Jubilee hi dingin, tua pen leitung bupah BWA gam 138 in bawlsak dingin, tua pawipi a tun ma-in ah BWA sunga om Jesu itna a nei mi khat in kum khat in mi thum ta Jesu itna thu genpih dingin Jesu khephung tun lehang, hih kum 8 sungin BWA tungtawnin mihing billion 1 in Jesu sungah lungdamna ngah ding hi, ci mawk hi. Khut beng dih ni, nasia takin ah. Kum 8 sunga billion 1 in ei tungtawna lungdamna gospel thu za ding. Lungdamna gospel thu za ding. Tuang genteh ka laisai, ka thalawpna lianpi hong om in, tun tua vai pen Acts 2 Global Mission ci-in ah a min kivawh a, Sawltak a lian 2na mission ci-in ah, tua tawh kisai liuliu pen a diakin ah Evangelism Department, ko i, kei Vice Chairman sepna department ahih manin ah, sawt loin tua tawh kisai koici project om ding hiam cih kikupna a tuam a nei lai ding. Guai, lungdam koh, tuni-in a thupi sak mahmah, lungdam kohna cih pen a thupi sak mahmah. Leitung bupah lungdamna gospel thu a za, a gen teng lakah khamangthang Jesu kiang tam a tun penpen mi khat teel lo kici ziau leh Billy Graham kiteel ding hi. Billy Graham Jesu khephung a tun nadingin Topan kua zang hiam cih leh Evangelist Mordecai Ham zangin ah, 1934 kum November ni 1 ni-in Charlotte ah Evangelist Mordecai Ham in cialpi a bawlna ah Billy Graham a nitak thumna in Jesu khephung hong zuanin, tua panin Topan zangin ah kum 80 vilvel Topan leitung bupah mah zang hi. Ama thugenna hangin Jesu khephung a tung pen a million a simpha hi ci-in kiciamteh a, tua Jesu i zat Evangelist Mordecai Ham pen ko vomna khuapi Louisville ah a han om hi ci-in kigengenin, ken lam mukha ngei lo ka men, tunung kalin zon cihtakin ka va zon leh i biakinn khangah Cave Cemetery ah a han a om linlen lianin Mordecai Ham ci lianin ah, tua pen 1961 June, November ni 1 ni-a amah si-in, tua takah Louisville na kivui lianin, a tungah Titus a lian 2 a neu 13, a vanglian a thupi Topa Jesu lam en takin i ngak hi cih lawh, tua Lai Siangtho a mualsuang tung na kigelh linlen in, tua pen Billy Graham Jesu khephung a tun pa na hi mawk hi. Billy Graham i mualsuang tungah bang na kigelh hiam cih leh, Billy Graham pianthak nadinga Topa na zat Evangelist Mordecai Ham i mualsuang tungah Titus a lian 2 a neu 13 kigelh. Billy Graham i mualsuang tungah bang ci? Preacher the gospel, preacher of the gospel of the Lord Jesus Christ. Lungdamna gospel thu a tangkopa cih John a lian 14 a neu 6, Billy Graham mualsuang tung kigelh lian a, lungdamna thu bekbek mah thupi sa mawk uh hi. Lungdamna thu bekbek mah thupi sa mawk uh hi. Kawla Pasian tupa tawh Kawla Bethel pawlpi mi Topa nong behlap in tuni dong ciang full time in church pastor nong zang uh a, tunung kum sawnin tawp dingin lai ka khia sawm le upate na ka theih loh kalin na meeting na tu in, emergency meeting na tu in ah, i siapa pen hong ciah a, hong ciah kei zongin a pension dong Bethel pawlpite full time church pastor hi ding hi ci-in ah pawlpi bupin mattan na ten uh ahih cianga tu-in ah ei lah ciah ding lem lo ahih man ahi hang ka pension dong full time church pastor ding hong na kipsak mawk uh hi. Pasian hehpihna tawh pawlpi mi tu laitakin 2600 val pha in ah inn 500 pha ta hi. Tua takah bang gen kei hiam cih leh pawlpite aw, thu dang la dang kong gen ding thei keng, kha khatin khatvei ta hun zang den hing hi lai pan. Nipi masa hi nak leh kei hun hi lian, a gen dang om vet lo, hun zang den. Lai hoih kei leh a linga khak video tawh. Bang gen kiam cih leh, tu laitakin nipi dingsa kikhawm pen 1200, 300, 1500 kim pongman a pha den. Guai, hih takah i tut dimdemna hang pen maw, i biakinn zong nop cih taka nuam, aircon vot sitset a kikhawm. Music te zong hoih, sound system hoih lua. Ahi hang, pawlpite aw, i theih ding pen maw, hih leitungah i muh teng khempeuh dente i nusiat ding hi cih zong phawk tawntung ni ci den kai. Tua hih muh khempeuh pen a veka quality a hoih thei pen i bawl hi. Ahi hang, hih khempeuh dente i nusiat ding hi. Ahi hang lungdamna, i sungah lungdamna i neih leh, i sungah lungdamna i neih, i tangkona, ei tungtawna mi khat le nih Jesu khephung i tutna teng pen i manawh ding hi ci den kai. Tuaite pawlpi mi, mihing khat, mimal khat a ding, innkuan khat a ding, pawlpi khat a dinga a thupi penpen bang, i nusiat ding zong buaipih loh phamawh, mihing i hih manin, leitung a om i hih manin, ahi hang i manawh ding zong i buaipih loh a phamawh hi. Nusiat ding bekbek buaipih a, lunggim a huisat a ihmu thei lo ding, hih bek in Topa in hong bawl lo a, i manawh dinga zong a buaipih ding Topa in thupha hong pia hi. I manawh ding. Pawlkhatte bang bel ka etteh ka hehpih tha suak ngutngut om ahi ve. Bang hang cih leh, a nusiat ding teng buaipih lua, kikhawm man lo tam sa lua ka hih cianga. Tuni ei teng sung bangah kikhawm man lo lianga, tate khualna, zite khualna, pasal khualna na cih ngaungau khawng pen denteh, khasisa mi ngei na cih hun hong tun nading a kigen thei lo maw? Na tate khawng nang khual kul peuhmah lo, na zi na ta na pasal nang khual kul lo. A khual ding Topa apin kum 10 nang khual sang Pasian in khat vei husan khat a khual pen sau i kimang zaw lai ding maw? Kei bang ka tate kiang khawng bang gen ka cih leh, no maban ding khawng pen ken, kei lungkham, nidang lungkham kha mawk ing in, kha lai sai. Na pute na pite nong nusiat lai-in sikkang dal khat tawh hong nusiat kei e. Jesu itna tawh hong nusiat bek e, a ci lian kai. Sikkang dal khat tawh hong nusiat kei e. Ka zi neih ni-in inn keh luai cianga ka lawmnu inn hong tung leh a sun a zan a leh ciah kha leh ci lau ka hih cianga, khuapihte a khat kiholim in ka inn uh tawh khek zual in, ko a mun tam man zaw i ci, amau a sikkang dal nga khawng kikhuhsuk ningneng te i cianga, a tua sikkang innpi nuai-ah zi nei a kicih ding ka ut pong mana, inn sung la nin lua, inn khing vom bihbih i cianga, sang kai sam i cia cin i laidal tam bilbia cia, laidal teng khempeuh tawh buh man huan in, tua teng tawh inn sung khempeuh lai ka belh leh ka lawmnu hong tun takte bel kham le ngun suang manpha zai na man tuat. Kang phiupheu. Kal khat khit takte a buh man teng keu ei cia vek a kia. Tuate la ka lawmnu ciah nawn lo. Ahi hang Sunday school khat vei ka pelh lian pen ka nun ciang tawh hong zong lian. I tan 6 kuma khat vei, ei zong i lawm i gualte nong zawn a cia khat vei nungak va hel mawkmawk zenzen ve ning in. Tua ka va pai mawkmawk leh Sunday school a hong et cianga hong mu lo lian ei cianga tua ni bek ka piankhiat zawh. Sunday school ka na a pelh lian kai ve, tua ka pelh niang zon, hong zon, hong zon ni lian ei cianga. Ciang khat tawh hong zong zen. Ngalbual pana nungak no thum khawng lengmaw zuak a hong paite laka ka lawmte thum khawng tawh ko va piau gawp kha mawkmawk. Ka nu hong pai zen, nungakte mai-ah, "Khaipi, nang hih lai-ah om thei dih lo," ci mawk, bil hong len, hong dingtosak ka taw, nungakte mai-ah thum vei hong sat, tuate hong paipih, Sunday school ah hong kha phei. Tua ni-a ka maizum dan zeuzau peuhmah a bel ahih leh nungakte mai-ah i nute nong sat lian bel, ni thum khawng a kinuak zo phial hi mawk. Ang tua ni-a ka nun hong zong khia zenzen kei leh Sunday school pen khat vei, nih vei, thum vei khawng a kipelh toto leh tuni-a no mai khawngah Pasian thu kena kiding lian luan khol lo kha ding ahi. Tua ciang Jesu itna sung hong kha khang kha kha, i let khit khawng ciang, i thu theih khit khawng cianga ei le ei inah i khenta theih khawng takte a dan a mang i neu lai khawng bel hong sawnsawn khat mah kisam hi. Hong kaikai, i thei lo ding hong cici khawng mah a kisam na hi maw? A pamawh kei, ama thu hi lele a ut ut in omsak ni cih khawng hi leh a kilem tuan lo ding hi maw? Uai, i tate maban ding i deih taktak leh maw, Jesu Khristi phung ah tunpihpih ding hi hang. I tate maban ding limci taktak hen i cih leh maw, biakinn tunpihpih ding hi hang. Tua teng va pai vua. Sau vei pai zo lo ding. Ut lo pipin i paipih teh, tua teh amau hong ut un, tua teh amau le amau a pai thei ahi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu sungah lungdamna pen tua sang a thupi zaw khat zong om lo hi. Lungdamna a thupisak mahmah le lungdamna a tangko Lai Siangtho lui-ah Jonah, Joppa khua panin Topa'n sam. Kei a inn vuah 2008 ah Jonah te inn ci-in ah Joppa khua ka va pai leh, hih lai Jonah te inn hi ci-in ah hong gen uh a, Joppa khua Jonah te inn a va pha hi nong kai ve. Sanggampa Jonah te kiangah maw, sanggampa Jonah te kiangah va pha nong kai ve ken. Topa'n samin Joppa pana Nineveh a pai ding pen pai loin, mundang a pai leh Topa'n na lampi man kei, i lian hi ding hi ven. Heksa in Topa'n lam na khak. Hih lai-ah Jonah adingin Topa'n a gelsak namte lamdang ka sak, a valh dinga ngapi gelsak, a lawkhia dinga ngapi mah gelsak kik, a liah dinga singkung po ding kung gelsak, tua a liah litliata a nopsak laitaka tua a singkung a ne tum ding lung khat gelsak leuleu. Tua a ne ding lung nangawn Pasian gelsak hi ci cian a hi lai sungsungah. Khat veivei khawng haksa haksa na sak ngaungau khawng pen Topa'n hong gelsak khawng na thei hi. Tua hong gelsak khawng en bel haksa i sak hang Topa gel khawng ahi na a nungsang te kithei thei lel hi. Tua khit takteh nisuahna huihpi sa Topa'n gelsak. Tua teng training a kahpik tek khit teh Nineveh khuapi sungah Topa'n kammal giat tawh Topa'n zangin khuapi bup kikhel nadinga mi thupi mahmah lo khat Jonah Topa'n zang. Hih tak a thupi ka sak pen Jonah tungah khuaisen li kidong. Tembaw captain pan Jonah tungah khuaisen li dong. Nang bang sem? Khat. Koi pan hong pai? Nih. Koi gam pan hong pai? Thum. Kua minam? Li. Khuaisen li kidong lian. Jonah in, kei pen Hebrew mi ka hi a, van le lei a bawl a nungta Pasian a bia ka hi hi ci-in ah a biakna gen sitset lian. A biakna gen. Bang hang? A nasep pan bel kuaman mu lo. A paikhiatna zong kuaman mu lo. A gam zong kuaman thei nawn lo. Ahih taleh a Topa'n pen a omna a mu cihte lai cia, ka biak pen Hebrew mi ka hi a, a nungta Pasian a bia ka hi hi a cihte a taikhelh lai nangawn a, kei Pasian a biapa hi ci veve lai. Ci veve lai. Hih takah lamdang ka sak. Ngapi gil sungah oxygen tawh nak cih peuhmah Lai Siangtho sung om lo. Ngapi gil sungah Jonah pen oxygen tawh nak peuhmah lo napi-in lamdang ka sak. Jonah in ngapi gil sungah thumna kam peuhmah tamzat loin lungdam kohna bekbek ngapi gil sung zang mawk hi. Topa nangma tung ka lungdam hi. Hotkhiatna in Topa a hi ci-in ah ngapi gil sungah lungdam ko pheupheu mawk ahih cianga Pasian om thei loin ngapi sawl kik in. Va lawkhia in ci-in a sawl teh tuipi sung lawkhiasak leh a si ding ahi. A luakkhiat ding na mun nangawn Topa'n teelsak in sehnel tung lawkhiasak hi. Tate, a training kahna khauh pai lo mahmah ahih cianga ngapi gil sung om a thumthum tautau hun ding kim lai lungdam ko in, Topa na tung ka lungdam lua, hotkhiatna hi nangmah hi a cih ngaungau teh Topan a training kahna zo ta ci ei cih manin a lungdam koh theih teh Topan kammal giat maw, yet kammal giat, bang kammal giat hi vingveng hiam cih leh, yet 40 days and Nineveh shall be overthrown. Tu zawh ni 40 khit ciangin Nineveh khuapi kisusia ding hi cih a Manglai a bel kammal giat bek lian mah pha in ah, tua pen a siam lua zong hi kei ve aw, rehearsal bawl kawmkawm mah a va gen zong hi tuan kei ve aw. Lungdam taka ngapi gil sungah Topa tung lungdam a koh theih teh a gen sunsun Topan zangin khuapi bup kikhel hi. Khuapi bup kikhel. Nidangin cialpi ka bawl masak lai-in ah ka lungsim ah ka ngaihsut khelh khat bang om mawk hiam cih leh, cialpi bawl takteh i muh tang lian a mi khawng mah kikhel valval dingin cih pen bekbek nidang a thu ngen ka hi. A yang Topa in hong hilh kha thusim khat pen bang hiam cih leh, nang a mi khel ding a kong sawl le kei in, kei lungdamna thu nang a gen ding, a khel ding kei hi, kei a tawh sep sawm phei gawp pahpah ken cih hong hilh zel ahi ve. En bel, en bel kikhel phei gawp pah le ut hi cianga, a yang Topan tu lamte zang takang poksak men bang, aw kei pen a mi khel zo ding kei mah i ngei, Topa kiang a tun dinga lungdamna thu tangko ding. Tua lungdamna thu i tangkona a za Jesu khempeuh a tung khempeuh pen a khel ding Jesu. Topa ka lungdam lua hi cin Samaria numeinu in zong Jesu a muh khit takteh, hong pai dih un, hong pai dih un, hong pai dih un, Jesu a kici mu veng aw, hong pai dih un ci-in ah Jesu khe pungah khuazang bup tun a, a tung masasa Jesu in khel hi. A yang a thupi penpen bang, a Jesu khe phunga tung teng bel khel in, a gal lette khel ci bang lo hi. A tungte bek a kikhel hi. Nung nipi ni a ka sermon pen ci tawh kisai hi na. Ci pen covenant a kizang, tuate preservation a kizang, tuate dignity a kizang, tua tak ciangin a purity a kizang, integrity a kizang. Ci pen tam om in al diakin, tawm om in al nawn, al lo cih bel lo. A om omna mun al, tua tak cia ce. Nung ni bek ka sermon ko pawlpi ka gen pen, ni nga ni tak a thungetna zong ci al veve hi. Sani ni thunget khawng zong al veve. Nipi ni sanga na kal deuh ci bang hi tuan lo. A nitak khawng a thunget hun khawng zong ci pen al lel hi ka cih leh, nupite bang nui mialmual ai. Nui mialmual. Pawlkhatte pen nitak khawng kikhop theih dia tuat lo mawk a cia, amau pen nitak khawngte a ciu tom al lo ai. A man lo bel thu khat, nasepna khawng a man lote pawl bel kitheisiam bilbel e. A yang man, a yang kikhawm man lote pawl pen nitak a a ciu al lo. Nipi ni sang bang tung baih lenlan zong zing al. Zing al ai ve. A yang ci pen nipi ni sang a zong al, sani nitak a zong al, ni nga ni a zong al, ni lai ni a zong al in, nisim a Monday to Sunday pen ci al dan kibang. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ci in ah, khat in deihtakin nang maw kiphasak teh. Tuan khenuai ah ci om, al veve. Luzang a kikoih al veve. A omna mun tawh kisai vet lo, al tiuteu den. Tua hang a Jesu in bang ci, ci tawh na kibang uh hi. Leitung a dingin ci tawh na kibang uh hi hong cih ngeungeuna pen, na tha a nem ni a zong al ding. Na lungkham ni a zong al ding. Na cidam ni al ding, na cinat ni al ding, na heh ni al ding, na nuam ni al ding, na dah ni al ding, na nuih ni al ding, na lawp ni al ding, na lawp loh ni al ding. Al cihtak a na al lecin, dente nang hong kisawhsawhna munah lim kisa ding hi. Amen. Lungdamna a neite pen tua ding hi mawk. Tua ding hi mawk. Jonah pen ngapi gil sungah oxygen kithun hi lo a, a nak theih zong lamdang sa hi veng aw. Oxygen kithun het lo a, nak. Tua pen thum peuhmah lo. Kikak phitphet ding ahi veng a, pigil sungah Jonah pen. Ahi hang lungdam ko thei lenlen ahi cia Topan ngapi gil sungah om pen Nineveh khuapi kikhel nadingah a training kahsakna a mun hoih penpen suaksak mawk hi. Tulaitak khawng na nuntakna a kigak bekbak nuntakna maw, na mailam khawng a mial bekbak khawng nuntakna a kihen teptup. En Pasian thu pen khat veivei maw, en maw, sakol van gak a gak teptup ih cianga Pasian thu pen maw, kol hithiat a up ding hi-in, en Sinai mual tungah i nuntakna nga den ih cia kigak teptup in Sinai mual tung pen maw, kigak teta na hin, kigak teta khawngah nungta ta lo dingin Calvary mual khawngah hehpihna itna huang sung khawngah kol hithiat a nungta ding hi hang. Khut beng dih ni, halleluiah. Calvary mual ah nuntak sawm ding. Sinai mual tung khawng kigak teta lo ding. Tua dingin Topan tuni-in Jonah a zang Topan ei hong zang dih ta ei. Jonah. A nihna Lai Siangtho takah Paulu en dih ni. Philippi thongpi sungah kia. Zan kim hong tun teh mi dai khipkhep. Tua laitak lianin Paulu le Silas pen ama a ngeina bang le daih khipkhep ding kim lai. A sunga lungdamna uh pen kol la kibulh thei lo, khe kol la kibulh thei lo, la liam peuhmah lo. Hi a pualam bel liamin Paulu bangzah vei kisat ding hiam cih hih mun lianah a kisat zah gen lo, ahi hang a Lai Siangtho tangdangte ah Rome-te ngeina ah, Rome-te ngeina ah mi khat a kisat ciangin sat 39 bek kisat thei bang, sat 40 sat leng si thei ci ciang amau 39 vei bek sat ahih cianga Paulu in kei pen sat piang kisat nga vei kisat hi ci cianga 39 vei tak kisat leh Paulu le Silas te a thongkiat ma-in ah 195 vei kisat na hi mawk hi. 195 vei ciang doi ang kisat ding zong tua zong a thuak khak thotho ve ding khat hi mawk hi. Tunin ute naute nang dawimangpan bangzah vei hong sat hiam na nuntakna? Paulu maw 39 vei nga vei kisat e, 195 vei kisat a. Khekol kibulhsak lai tete, khekol kibulhsak kei le zong tai khe zo kei vente aw. Paulu le Silas te tua banga thonginn sung pana a tai di zo nawn lo bang. 195 vei sat a thonga kikoih hi-in, a tawnga kikoih hi-in, khekol kibulh ta kei le zong a tai zo nawn ding hi lo. Ahi hang hihte in a suahtak nading lampi ngaihsun vet lo ahih ciangin a tai thei ngei lo bek ding lo, a si ding dong a gel uh ahi ve. Ahi hang a lungsim uh dam kei maw? A lungsim uh, a lungsim uh gol la kibulh lo, la liam lo ahih ciangin zan kim teh, a Lai Siangtho sung i sim takteh zan kim ciangin thu hong ngen uh a, Pasian min hong phat uh a, la hong sa uh ahih manin ah zan kim a mi nih praise and worship makai pen Paulu le Silas hong hi zen ahi ve. Praise and worship makai mi nih, a dangte in en ci mawk ahih teh, pawlpi pawlkhat bangah pen praise and worship bel bawlte uh in ahi hanga mipi in bel en kei mawk ahi. Paulu le Silas dan in tuat kei te pawl pen maw? Ei a bel tua ci khol kei ni a, teng den dan a kong et takteh ei a bang pen bel pawlpite a buppi mahmah a pai zen veu den a maw? Mailam cia pai to lai dik a lamet hi ai tampi tak maw? A bup mah a mai a pai kei mah. Pawlkhat ten a lai siapa a mai a pai sese kul lopi omna pan i lungsim khempeuh pia leng hi lel lo maw? Man lua, man lua, man lua. Siavuan ten cina vel ding takte a om mun a vel lo in ah, siavuan ten ama i sabuai a paisak tangtang in tuate a vel. Zing ciang appointment nei, zingsang nai 9 in ah siavuan ten nai 9 appointment hong pawl in, phamawh kei siavuan bak en vong pai uh a ci kum am tua lo piang. I taksa dam nading takte zato nak zaw thanga pai hanga, a i kha dam nading takte tutna khawng a dam i a uah ding ci bang thei lo. Pai mah kul hi va, halleluiah. Khut beng, khut beng, khut beng. Pai ding a munah. Lawmten, tua a mai khawng a kiap tangtang khawng kul maw le siapa? Hon siang dong thei ve. Topa Jesu in zong a kiapsak ve leh. Hun langkhat zaw mipa Jesu in en in mipi lakah mu ci maw? Tuate, ding sin aw, ding tosak. Dam o ci lo. A mai ang pai o. Mipi lakah damsak thei lua Jesu hi, damsak lo hi. Mipi lakah a na pa kawk zeuhin dingsak hi, Dam o ci le a dam ding e. Mipi lakah damsak lo hi Jesu in. Hun langkhat Judah pa, a mai ang peuh, mai pai. Thu ngetsak ning ei ci lo, bang ci? Tu tanvei a zaw na khut tun lam o ci-in. A zaw khut a damte lamsak loin, a dam nadinga lamsak in, a lapsak mana dam hi lo, a dam nadinga lamsak. Amen. Hih pa a lungsim ngaihsun le kei bang hi leng, a tua hong damsak phot inla, tua hong lamsak lecin hi lo ding maw le, Topa ci nuam ve. Jesu in bang ci? Na khut lam in. Stretch your hand. Khut zawi ve, a lapsak ve. Damsak nai lo a lamsak. Ahi hang Topa ci ahih teh a lap le a dam kiton to hi. A lap le dam kiton. Jesu in a mai-ah samin damsak mawk hi. Kei zong na sin kawikawi in ka neu a kipanin Pasian hehpihna tawh 87 kum, 87 kum pan tu dong Pasian nasem a na vak kei khat hi ing in, kum 40 val pha ta ing in. Hih biakna namkim sungah a niam penpen khualamah local pawlpi sia sem ing in, tun BWA dong a panmun nei ing in. Ka ciatteh ka zin kawikawi na ah huih nono, paulap nono i zonzon hangin lungsim khempeuh tawh Jesu Khristu i zot taktak teh na lamdang piang mawk hi. Topan bel, Topan maw na lianpi sem thei ahi hang, i lungsim kizawhna tungtawn a sem se. I lungsim kizawhna tungtawn a sem. Mangpi, ka tapa Mangpi a neu lai uh ah, tuma kum 7 lai-a, zingsang nai 1, "Pa, ka gil na lua ei, ka gil na lua mahmah ei, ka gil na lua mahmah," ci hong kap vangvang. Tua leh lupna tung pana kisuk mawk. A nuai-ah, "Gil na lua, gil na lua," ci mawk. Ka innkuanpih nu, "Tho in, Mangpi a gil na lua, i mu thei nawn lo. Zato emergency paipih kul ding hi," ci. Ka lungsim ah bang teng suak hiam cih leh, emergency paipih leng en Medicaid nei lo ci leng sum tampi ing ding hel ding. Zingsang nai 1 hi lai. Zan kim ihmut suah citak a suak lai tu laitak a. Tua teng bel ka lungsim ah om sam. Ahi hang, ka gil na lua. Innkuanpih nu kinawh mengmeng ci ta. Naupangte kha dam lote nute lungkham dan vatvat peuhmah pen maw. Tawpna, "Boih, en la Medicaid nei lo a, tun zingsang nai 1 hi lai. Ihmu phot ni, zingsang khuavakte zato pai ve ni e," cih peuhmah i lungsim suak lo. Setkan khat zong a thuak loh ding kideih ciangah a sun a zan a zato ah emergency ah paipih. Hong bawl, zan tapa i om, ciah, a zing ciang tua bang na leuleu pai. Ni thum khatvei na leuleu pai. Tua tua i lungsim bel kitamzan dikdek ta. Tate taksa dam nadinga sum nei keng, paulap kizong vet lo. Zan kim, paulap kizong lo. Ihmut cin keng, paulap kizong lo. Khuamial, paulap kizong lo. Taksa dam nadinga a sun a zan a domkhia a mawtaw tunga koih a emergency i paisak teh i tate hong dam ahih leh, i kha dam nading zong innkuan in i kisap leh tua zah emergency a pai a Topa biakinn i zot ding mawk hi. Amen. Amen. Kha lama emergency a paipih tak khangno nak tam hi ven tun tu laitakin ah. Kha lama emergency a paipih tak nak tam lua. Taksa khawng bek ah emergency na paipai sawm kei un la, kha lam zong na pai sawm un. I lamdanna tampi hong piang ding hi. Paul le Silas te zan kim laitakin, a zan kim a thei lo maw leh? Thei e. Mi a dai khipkhep thei. Tua laitakin na lamdang a piang ding zong a lamen luai khol kei, zinling ding zong lamen kei. A lungsim vua lungdamna lak liahliah in Topa min zan kimin a phat belteh, Pasian vantung pan om thei loin zinling sak hi. Tua zinling pen thongcingte bekin phawk hi lo. Pasian a it mahmah Paul uh le Silas in zong zinlin thuak veve hi ci zong i theih ding thupi ka sa hi. Pasian na it mahmah hangin khat veivei khawng zinlin in hong nawk thei lua hi. Ahi hang lunghimawh kei, zinlin in nang hong nawk leh dente kongpi kihong nuam pawlkhat om cihna hi. Na nuntakna Pasian lampi thak, Topa geelna thak na nuntakna hong om nuam cihna hi. Paul uh le Silas ten zinlin thuak kei leh hong pansuak ta lo ding ci hi mawk hi. Bang hang? A kong a kikalh mang hi ven. A hong dingte in a hong ngei ding kei ven. Zinlin kei leh a khe kolte uh a cik a kitol ding, a kitol ngei nawn lo ding kikhia hi ve leh. Zin a lin mana a phelom lopi a kitol khia mang hi ven. Na nuntakna na innkuan sung khawng vuah ka laisai. Lamet lo pipi khawng a natna satna lungkhamna ka laisai, sipuai khawng lem lo, nasepna khawng lem lo ahih kei leh innkuan bangkua sung khawngah ahih kei leh i ngaihsut banga vai khat peuh hong piang lo a zinlinpina khawng om leh lunghimawh kei un. Na om khi khen la Topa min na phat leuhleuh lel unla, tua zinlin khawng thulian in na ngaihsun kei unla, Pasian min na phat leuh cin tua zinlinna kawmah na khe kolte hong kitol khia ding hi. Khut beng, halleluiah, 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 halleluiah. Zinlin sungah a khekol kuan su diam ci a kithei kei ve aw. A khekol uh a vekan om nawn lo. Innpi, thonginnpi kilok, a foundation ten kilok, kongkha khempeuh kihong, khekol khempeuh kihong, khutkol khempeuh kitolh. Zinlin khempeuh lau dih kei e. I tungah kol tampi a kitolh nading a Topa gel dai zaw hi. Amen. Tununga Mandalay zinlinpi a nasiat dan tuak zen ta zen sanggamte tawh kiho leh ka lungsung bang om mawk hiam cih leh, galvai i lau ciang inn muanhuaite kibel ngeungeu a bita. Zin a linte a muanhuai tata lauhuai hi. Zin a linte a muanhuai tata lauhuai. Zin a lin ciang tualpi laizang a bang mawm lohna khawngah muanhuai penpen bilbel ahi ve. Inn building sungah om teng khempeuh a lau, a lau. A ci om thei nawn. Kua aw, leitung pen a muanhuai taktak, Jonah pen Joppa inn vuah om laitak a muanhuai kei. Tuipi laizanga ngapi gil sungah a om laitak zong Topa tawh kizopna man ahih manin a omna khempeuh lakah tua lai mah muanhuai zong sa pen inteh lungdam ko ngeungeu thei zen hi. Lungdam ko ngeungeu thei zen hi. Siama Deih Cing in nunga worship night ka bawl vua hong paito in, ka ci a na hi nungteng ka gim lua lupna tungah zong ka tang zo kei hi in, pawlpite hong pai phei hi in ah, Siama nu, a bangci liang na hi a, nang om kai penpen ding ci a, a bangci peuhmah na hi a, Siama nu ci a, aw bang ling keng kei la ka gim lua hi in ah. Tua leh thunget dingte na khol thu, ka khol themkhat gen pak ni ka ci. Kei a cina pau thei lai ka hihte ka lungdam kohsak vo ka ci hi in. Thungen dingte bak excite kei uh ci ve. Lungdam kohsak un. Ka cinat lam phawk thei lai ka hihte ka lungdam hi ka cih leh thungen hong pai teng bang hong kap kei uh ci. Bang hang, a cinat lam nangawn a phawk lo nak tam lua hi leitungah. Ei cinat lam phawk thei lai. Nu ka gilkial, nak damdan. Gilkial hi mawk hi. Gilkial. Tua ahih manin lungdam kohna cih pen Paul uh le Silas ten zinlin thuak uh hi. Zinlin sungah na lamdang a piang ding a thei hi tuan kei. A suahtak nop man vua Pasian min phat zong hi zenzen kei. Topan zin hong lingsak dingin en Pasian min phat ding tua takte hih lai pan suakta kha leng a ci zong hi zenzen kei. A lungsim bang vua Topa tungah a lak liahliah lel pen Topa amau tangah a tang hi lel hi. Pasian maipha zong Pasian minthan nadingin Topa na suaktasakin thongcingpa hong pai. Tote hotkhiatna ka ngah ding bang ka sem tam a cih leh Jesu um inla nang le nang innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding uh hi a cih takte Jesu itna gen uh a thongcingpa hong piangthakin, hong pianthak hi takte Paul uh in tuiphumin, ci lai sung sungah tuiphumin, Taktakte Paul uh le Silas kiangah thongcing pang pai-in a khekol i nawkkhakna a liamna teng khempeuh bawlsakin tuate a inn ah ciahpihin a na vak hi, ci mawk hi. Sun thapai Paul uh le Silas te i nasepna lungdamna thu tangkona ah a lawhcinna sanga zan kima khekol kibulh a Topa min a phat khitteh na lamdang a pian khit takteh Topa nasepna pen sun thapai nasepna sangin lawhcing zaw hi. Lawhcing zaw hi. Guai, Kohima ah galpi nihna lai-a han ah bang lai kigelh hiam cihleh, "When you come home, when you go home, tell them of us and say, 'For your tomorrow we give our today.'" Inn na ciah ciang ko tawh kisai hih bangin na gen in, zing ciang, zing ciang a dingin ko tuni-in hih lai-ah na pia khin ung, ci mawk hi. A site i a ding a gensak ahi. Inn na ciah ciang na gen o, zing ciang a dingin ko tuni-in hih lai-ah na kipia khin ung ei, ci mawk hi. For your tomorrow we give today. Tuni a i teng lungdam mai takah i kiko kei pen Jesu in thaman khempeuh hong piaksak hi ding mawk hi ven. Jesu hanga a lungdam hi zen. Singlamteh tungah a zozo hi a cih sungah na zingvai nitak vai ding hong kammal a pha hi. Na maban ding khempeuh tua sungah a vekin kihel ta hi. Tua ahih man ute naute tuni-in ah lungdam ko un. Pasian deih nuntakna laigil pen lungdam kohna le lungdamna gospel thutangkona i gel, i huttawpna, i san donga i sep ding lakah a lian penpen thu nih hi. Ya, Lukim Boy na kia, a nunga Pa Pau, Pa Pau mah hi mate. A min, Pa Pau. Pa Pau ka muh leh. Pa Tuang hi zaw ya. Pa Pau hi teh, Pa Tuang hi a min mah, Pa Tuang hi. Salom Tuang. Pial sen mah. Amah pen, a pa pen Reverend Tuan Suan Dal. America gama Pasian hehpihna tawh ka sap Pasian nasem 60 te lakah a pa khat a kihel kha. Amah ka muh takah lungsim suak pen, tuma kum 70 lai thu khat tawh kizom leng khat tawh om ahi ve. Ka pianma thu khat. A nu Reverend Tuan Suan Dal i a zi pen Reverend Khat Kho Gin i tanu. Gamlai-ah Sia Khat Kho Gin pen 1946 kuma ka nu i pianthakna, Jesu khephung a tun pa, Sia Khat Kho Gin. Ahih cianga 84 ah hong pai in ka khua uah ka pa'n lawm ci zenin kingai mi den. Ka nu le ka pa'n ka nu tuam lupin ka lupnapi uah Sia Khat Kho Gin le ka pa lum zen ahi ve. Suangsanga tapidaw om nai lo, khuazanga lawki. Sia Khat Kho Gin Lalta lam pai dinga Suangsang nawk. Ka nu suna kum 12 a phak kuma naukema ka pute nusia in a galah a pai pen. Topa Jesu, ka nun, Topa Jesu a cih pa, zia lai pai hi cin ka lungsim ka mu mawk ci. Zia Topa Jesu a cih pa hi ngel ve aw ka cin. Kei hong ka delh to lian hi na. Nang Topa Jesu a cih pa maw ka va ci zian a Sia Khat Kho Gin pen. Hi keng, kei Khat Kho Gin hing. Gamlai-ah om hingin, hia Lalta lam Saipi mual lam a pai ding hing ci. Ka nun, aw hi maw. Nidanga ka zakzak a Topa Jesu in kong mu mawk ci. Tua le ka nun, tua le Siapa nang Jesu hi lo maw ka ci leh, hi lo hing, khat khawk in hong ci. Tua leh Topa itna thu pawlkhat hong gen ci. Tua tak ka nun a lungtang ah lungdam vilvalna khat hong om mawk hi. Sia aw, cik ciang ciah suk ding na hiam ka ci. Thai ciang ciah ning hi ci. Tua hi leh ka pate lo kuan kal ahih manin ah sun an ko inn ah hong delh in ka ci hi. Suangsang khuazang bup lawki ahi mitmet lai-in ka nu in a gualno khat na go simin a paten thei leh a that lian ding hi mawk in tua pen. A gualno khat na go lianin ka pute lo kuan kal ah ka nun na huan litletin siapa Lamka na pangin sun a pa an nesak. Siapa lungdam lua in Topa hong itna Jesu thu a genpih leh ka nu tapidaw na suak. Ka lungdam hi. Ka pu heh lo mahmah ahih cianga ka tanu ka tapa sagih lakah hih in pu le pa gam suasia ding hong kithawi ta zen maw ci-in ka nu samin Jesu nial ding maw nial lo ding, kei hong nial zaw ding maw Jesu nial zaw ding cih liante ka nu-in ah, pa aw, nang lang nial kei ning, Jesu la nial zo lo ding hi a cihteh ka pu in gei-a namsau man lian a gawl tan dia kithawi le ka nu-in no le tan in ci a dawhte ka pu in a upna khauh sa lo cia ka pu khawl phot. Cite ka pu in ah a et cianga ka nu khawl sawm vet loin a lawmte thum khawng tawh Lamka bom ah nipi ni cianga thu ngen mawk a cianga ka pu heh lua paito a sam a manin khualaizang pana a sam ah khuazang bupi muh dinga Lamka bom ah tal kaih suka ka nu inn tun dongah a kap a, tu na khawl ta ding hiam na Jesu nungzuih? Khawl lo ding. Tua le ka pu in hih pen thah vet kei leh inn sung i bangkua sung i phung sung i tang sung a kisia ding hi mawk hi teh ci-in ka pu no samin i tanu pen i thah vet kei leh hoih ken cin mi mua thah ding zong la kilawm khin lo ahih teh i ta hi mawk ahih teh na tha hoih takin thun inla ka sanggam aw. Zingsangte khuavak ma deuh in a khuanawl ah paipih inla i kawlkai lei huan ah amah kawlkai tosak inla kawlkai lei huan nawl panin ah sakhi sakhai ngei cin va kap lum in ci lian. A sung pan a piang tanu pen Jesu a upna hanga lungdamna thu a sanna hanga ka pu in a pianna a pan it zo nawn loin mi mua gawltan ding la kizo lo ahih cianga a naupa thau tawh lo lai-a kaplum dinga sawl ngeu hi ta. Tua pen ka nu tunga ka nu Cing in a zak ciang ka nau zing ciang a si ding hi zen maw ci-in ah tai-in ka nu kiangah ka nau, ka nau aw, i pan i pa no zing ciang kawlkai lei huanah sakhi sa in nang kaplum dingin thu gen khin ta hi teh. Ka nau aw, Jesu na up le zong na lungsim ah um lel inla i pa mai-ah pa na cih bangbangin ta ning. Jesu nial ning va ci lel ve, na lungsim ah um peuh lecin na kamin pulak, na pulak na thu gen dah lel ve, i pa nang kaplum ta ding a ci takteh ka nun zong aw hi maw, i pan tua bang gel maw cin pai in ah a pa kiangah pa, Jesu lah nial zo nawn lo ding suak kaih teh ka pa no zing ciang zingsang khuavak tungin kawlkai lei huanah nong kaplupsak veve ding, tu-in hong kaplum in, ken Jesu ka khantawnin ka nial zo kei ding hi ci. Tua pan ka pu a heh suak luai cianga a ngimna teng khempeuh lah i thei ciah a tomna ka pun hih bang numei na suahsuahsuah ko, manlang inn pan paikhia o cin inn pan ka nu Jesu hangin a na hawlkhiat lian hi. Lai Siangtho sang ka pai ding 89 kumin ka nun Khaipi aw, nidangteh sang kah leu cin bang lo khat hi kha in kum tampi kikhen lehang damloh zawngkhal khat tuak kha leng kimu kei kha lehang ka tangthu na ngai inla na khum o hong ci inah, tua kong gen bangbangin ka nu in hong gen mawk hi. Tua ciangah nena ka gen hiah, Pa Tuang i a pu Sia Khat Khok in 1946 kuma ka nu i Jesu in Topa sanna ahih cianga tua amah ka muh phet lianah ka lungsim khatah a kha sungah a lamdangpi khata ka lungsim a lungdam mahmahna khat hong om mawk hi. Lungdam mahmahna khat hong om. Inn pan ka pu in hawlkhia inah, tua panin ah kha khat bang hawlkhia takte ka pu in sam kik in, mi kin na lo nu aw, na unau teng lakah bang hangin nang ka thu mang thei mahmah lo na hia leh, a cih teh ka nu in, pa, kei ka khut a zaw hi ven, kei khut kim khe kim lo hi, ka nu pen a khut lam a vei lam a zaw nilnel hi in bangmah sem thei lo ahih cianga ka nu in, pa aw, kei ka unau lak vuah a mi poi kai ve le, kei a mi poi kai ve, ka khut a kim lo ahi ve, ken lo kho zo lo ding, ken an zong su zo lo ding, sing zong tom zo lo ding hing pa aw, tu zawh kum 10, kum 20 te nang nusia ding hi ve cin. Tua ka belh Jesu in kei nusia lo ding ahi pa. Tua ka belh Jesu in maw kei nusia peuhmah lo ding ahi pa aw, a cih ngeungeu. Tuni, tuhun teh lungdamna gospel thu khawng tangko in, nung in ah BWA zumpi panin leitung bup ah mi 450 kicandidate lakah evangelism department ah nang vice chairman dingin ah hong kiteel hi hong cih teh ka lungsim ah, aw, hih bel kei pialna pa kei, kei siamna pa kei. Aw, nu aw pa aw, Jesu itna na na pom vingveng man uh a, hawlkhiatna thah nading nangawn na na thuak hun om a mate. Kei tuni-in ah ka lungdam sia ci-in ah khaici ahih lam phawk sansan hi. Khaici ahih lam phawk sansan hi. Ute naute, tuni lungdamna, Topa hong itna, thudang ladang i gen khempeuh thupi lo om kei. Lungdam koh ding thupi ka sa hi. Topa, nang tung ka lungdam sia maw, ci ci lecin na lungkhamnate hong tuisuak, hong tuisuak. Tuni-in bangbang hi taleh, kua tengin, Topa, kei nang a dingin ni khat ka nuntak, ni nih ka nuntak leh zong, nidang sangin ka thungetna ahi zongin, na maipha ka zonna ahi zongin, biakinn ka tunna, ka piakkhiatna mannate zong, Topa aw, nidang sangin nangma sungah a thakin, Topa, na lungtang tuakin, na deihna bang nidang sang sem zaw nuam mah ing ci-a Topa mai-ah a ki-ap nuamte, tuni-in ah ka lungsimah, tuni san kan kuan thu ken takteh, tuni takin hong pai khempeuh sathau nilh ngiat a thungetsak ding khat ka lungsim hong suak. Bang hiam cih leh, ko innkuan ah antan thunget khawng nei ding ka cih uh teh, Tuang Bawi bangin, pa, bang hun a ne ta tam a ci den kei khat hi-in ah. Ang tui zan nitakin Tuang Bawi in ah, lai pawlpite in ah thupha ngah kei ding khat in ah ka lungsim hong kilo kei khat om in. Tua bangbang hi taleh, pawlpite a dingin thupha pia in ah, pawlpite thupha ngah ding khat hong gen teh, ka lungsim sungah sathau nilh ngiat ding khat hong suak hi. Hih sathau pen sathau mawkmawk hi lel a, ahi hang Pasian in na tung a vangliatna hong kilahsakna teci hi ding hi. Ahih manin worship makaite hong kahto unla, ka sung le ka pua entel in a cihsa ngei ang mate. Ka sung le ka pua a cih. Tua la sa in tua sungin bangbang hi taleh i vekin a dingto dih ni-in ah. Gen ciangin a tawpna lam bel ahih leh siapa in ah hong makaih in ci, ahi hang hih khat sep lo a phamawh a kong ciahsan ding pen ka lungsim ah ka ci bang ling zawzen e, ka khawl sawm dekdek, khawl dek kithawi pianpian, ahi hang hih sem lo peuhmah ka ciah ding pen ka ci bang kisat keuhkeuh khat hong om zawzen e maw, Topa'n a sep nop khat thupha hong piak khat om lua hi cih tel ing. Tua ahih man tua la sa in tua sungin ah, hih a mai-ah hong pai unla, Topa, tuni a kipanin kei pen nang a ding, nang a ding ahih naknak leh, nang a ding ahih naknak leh kei na maipha zong ding hi ing ci-in ah, Topa mai-ah hiamna khat bawl in. Sathau, na lutung vua sathau tawmcik khat tek hong nilh nuam maw. Tua la sa in tua sungin ah, Tua la sak kawmkawm ding, tua sungin no na ki-ap kawmkawm dingin ken mimal kim sathau hun a nuam. Keimah i Topa, nangma tungah ka lung uh dam cih takin ka lungdam hi Topa. Tamveipi tak ka lungdam ding uh sangin ka haksatna uh, ka lunggimna uh ngaihsunsun kha zaw ung. Tuni a kipanin nong itna lungdamna thu ka nuntakna uah a ngaihsun zo tawntung dingin kote mimal kim thupha hong pia ngiat ta in. Tuni a dam lo a hong pai kham leh buh sung tang sung gilpi gilzang sungah dam lohna khempeuh Jesu min tawh damsiang ngiat ta hen aw. Amen. Lungkhamna, haksatna, singimna, maban binna, tuahsiatna, dahna, kahna, gilkial dangtakna, cihmawhna, nasepna vai-ah haksatna, innkuan bangkua sung haksatna tuamtuam neite nopna tawh ciah ta hen aw. Amen. Topa, tuni na suan le khak tapa a kisamte tapa tawh thupha ngah ta hen. Tanu kisamte tanu thupha ngah ta hen. Amen. Nasep hoih kisamte nasep hoih thupha tawh ngah ciah ta hen. Amen. Inn kisamte inn thupha tawh ciah ta hen. Amen. Citizenship kisam, green card kisamte status kip thupha tawh ciah ta hen. Topa, ka nu ka pa ka u ka naute uh mundang mualdang a omte, Malaysia a omte, India gam a omte, Thailand a omte, Kawl gam a omte, Zo gam a omte, mun tuam gam tuam state tuamtuam a omte, ko tawh kizom kha khempeuhte zong tunin amau omna takah thupha ngah ngiat ta uh hen. Amen. Jesu aw, bangzah bangzah in ah Paul le Silas-te kol kibulh ta leh Jesu hong pahtawi ciang a khan tawntung uh ading a suahtak pen a suah bangin, tunin Topa, na pawlpi ZCC pawlpi, ZLCC pawlpi nangman na mu hi. Na kithuahpih hi. Sathau na nilh hi. Na makaih hi. Lam na lak hi. Israel mite a kisap leh suna meipi, zana meikhuam tawh na hawh hi. A kisap leh manna tawh na hawh hi. A kisap leh vamimsa tawh na hawh hi. A kisap leh gunpi laizangah leikeu thupha tawh na hawh hi. Amen. Tuni-in na pawlpi zong tua bangin tuni a kipan a thakin sathau nilhin thupha hong piaksak ta in. Amen. Topa, pianpih mittawpa, kua mawhna hi peuhmah ding hiam ci-in a kikankan teh Jesu aw, kua mahmah mawhna hi lo hi. Pasian minthan a kilat nading hi na cih bangin, pawlpi vai, innkuan vai, mimal vai, a beisa haksatna lungkhamna khempeuh kuama mawhna hi kei. Tuni-a na minthan a kilat nading ahi hi. Amen. Kuama khelhna zong hi kei. Na minthan nading a kilat nading hi a ci Topa. Amen. Tua ding thupha puak a, ko innkuan tu tungin nong paisak hi. Na pawlpite thupha na piak ding, a gen ding, a tangko dinga nong sawl hi. Amen. Kuamah kisuan nading, kei hang, nang hang, tuate hang ci om kei. Pasian minthan a kilat nading hi na ci hi. Amen. Topa aw, nuam mahmah, nuam mahmah uh. Na pawlpi siate, upate, khangnote, numei makaite, pawlpi bup, Sunday school siate kipan, pawlpi sungah makai khempeuh, pawlpi mibup, nidang tawh kibang het nawn lo dinga, Topa, a tuam vilvelin sathau nilhin na zang ta ding hi. Amen. Lamdang mah si e maw ci-in den ciangin mite in lamdang taktak mah ei, hih pawlpite Topa in hih zahin ah thupha a piak ci-in teci pang liang ding uh a, lamdang kisa ding hi ta hi. Thupha ngah mimalte suakta ding, innkuan pawlpi suakta ding uh hi. Tuni-in ah Pa, tua dingin maw, tui sangin nong hopih hi. Na itna tawh na tuam hi. Mosi in maw Topa, mual tungah a khut lam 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 in ah, Joshua in a gal sungah a omna munah gualzawhna a ngah bangin, na nasempa Sia Dalpi a kipan Pasian nasemte in pawlpi mite theih lo a, na biakinn sungah khut lamlam, khut lamlam in a maipha zong cih zong ka mu a, Pa aw, pawlpi mite sum zongte hong daupai ding uh a, tate naute in veilam taklam sikhial het lo ding uh a, nu hong lungdamsak mahmah ngaungau ding uh a, pa hong lungdamsak mahmah ngaungau ding uh a, Jesu itna sungah nuamsa in khitui luang liangin lungdam hong ko ding uh a, hilh zawh man zong hi lo ding, gen zawh man zong hi lo ding, a lungtang limlim vuah Jesu itna hong po ngiat ding hi ta hi. Amen. A computer mai vuah Jesu itna mel kilang ding hi ta hi. A phone mai vuah Jesu itna mel kilang ding hi ta hi. Amen. A laptop mai vuah Jesu itna mel kilang ding hi ta hi. Tua dingin tunin na mite nong zang a, na hehpihna nong tansak man ka lungdam. Tuni-in ah na biakinnpi ka ap lai-in, 2019 August ni 4 ni-in ka ap lai-in ah, na vangliatna kilat nading ngiat ka ap ahi hi. Amen. Tua mah tuni dong, Pa aw, tuni dong keimah mah zong ka khitui tampi tak hih lai munah amaute thupha san nadingin nong luangsak khin ta hi. Amen. Den ciang lamdang mah ei, Topa hong makaihna ci-in ka kikup uh ciang, ka kiho ciang nuamsa sam mahmah ngei. Pasian in hong ompih taktak mah ei cih bekbek lungdamna teci hong phulkhiasak ta in. Amen. A innkim vuah hawh man keng ei. Jesu min tawh thupha ka pia ciat hi. Amen. A nasepna vuah, company nasepna, sushi nasepna, motor nasepna, sangkahna, inn ngakna, hawh man keng ei. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Amen. Topa Kha Siangtho in nakpi takin thupha nong piaksak ding lunggulh in, Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen.